Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was przed samymi godnymi świętami, no bo idzie ku Bożemu Narodzeniu. Dzisio, w ta przedświąteczna niedziela, gości nos restauracja Brawita na Ligocie w Rybniku. Powiem wam, jak sam wonio, no bo mają sok ze swojskich owoców, mają swojskie ciasta, już to wszystko rychtują na te godni święta, a jeszcze ku temu Ewa z firmy Berger już tam coś waży, bo firma Berger jak zwykle nos też gości. Zaglądamy na pieśniczka, idziemy obejrzeć, co to tam na te godni święta rychtują. Jest na świecie ludzi wiele, którzy o tym śnią, aby najeść się do syta w ta wigilijną noc. No bo czasy się zmieniły, myśli bidok se. Dobrze, że na święta ludzie wszystkim dzielą się. Gloria, Gloria, Panom z nieba dany. Gloria, Gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, Gloria, wszyscy mu śpiewamy. Tyle biedy między ludźmi, tej, co kryje świat. Ale wspomnij, że to może matka, ojciec, brat. Więc uśmiechnij się wraz z nimi, bo tyż tego chce. Ale płacz, gdy widzisz u nich na policzku łza. Gloria, Gloria, Panom z nieba dany. Gloria, Gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, Gloria, wszyscy mu śpiewamy. Bo tak czynił zawsze Stwórca, Chrystus, Pan i Bóg. Tym, co leży w małym żłóbku, tam taj osioł wół. Obok niego Matka Maria, wsianko tuli go. Oznajmują światu radość, anielskim gloria. Gloria, Gloria, Panom z nieba dany. Gloria, Gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, Gloria, wszyscy mu śpiewamy. Gloria, Gloria, Panom z nieba dany. Gloria, Gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, Gloria, wszyscy mu śpiewamy. Kaj zaś ten Paweł je?
by się sam przydał, a go nie ma. Już lecę. Jest zaś spóźniony. No bo rychtuja już wszystko, wiesz, na Wilio, na godni święta. Latoś byda u siebie miał nie ino makówki i moczka, ale jeszcze lody ku tymu, wiesz? A, te dobre, ja? Trochę nowocześnie, ale one są taki dobre, że wpadą, no nie no, muszę mieć na stole porządnie potem na pierwsze święto, bo rychtek są fajne. To ja ci dam jeszcze na te pierwsze święto albo drugie święto fajny pomysł na mięso, wiesz? No, godej, bo widzę, że coś rychtujesz. No rozkrową schab, żeby go nafaszerować mięsem mielonym i papryczkami. Sobie go posolimy teraz. Z obydwu stron. Teraz sobie przyrychtujemy mięsko mielone do tego. No to godej co? Papryka czerwona, A to je łopatka mielono? łopatka mielona, ja. Łopatka i schab, papryka czerwono, zielono, żółto, cebula, Cebulka. Koperek. I zioła. Troszkę soli. trochę pieprzu. No trochę i co? pieprzu. Wymieszać. I mieszamy. Taki schabik robimy w piekarniku. No wiesz, przed godnimi świętami to piekarnik i tak już jest sztyjc rozgrzoty. Ja. Bez przerwy tam kto co piecze, to już ten schab, to tam oby po drodze to go idzie wsadzić, nie? No na 180 stopni piec, żeby on później nie był za bardzo wysuszony, ten schabik. No a wiele się to piecze. Godzinka wystarczy. Tak, teraz je to dajemy do środka. Czekaj, ja ci sam troszkę to poprzesuwam, co by ci to nie przeszkadzało, wiesz, cię to nie Dobra. sztylowało. I to normalnie zawijosz. I to normalnie zawiją. Nie ma to nic prostego, taki zawijani. Wiesz co, żeby nam się to nie rozleciało, to my się to zrobimy sznurkiem. No właśnie, bez tuż godą, że to się trzeba pomóc przy temu takim sznurkiem. Teraz się to zwiążymy fajnie. Żeby nam tam nic nie wyleciało dobrego z tego. Ty wiesz, co ja słyszał? Nie. Raz taka jedna baba padała, ona ważyła rolady, wiesz, w sali, w straży pożarnej, jak tam były wesela, czy tam jakie roztumańte imprezy, No. to ona padała, jak tak tych roladów zrobi z 10 kilo, tak jak ta sznurka ściągnie, wiesz, to jeszcze z tego poradzi zupa uważyć. No to fajną gospodynię ci powiem. Tak. I teraz do naczynia żaroodpornego, do piekarnika na godzinkę 180 stopni. Załączymy piekarnik i załączymy śpiewka. Choinko ma, w zielonym rosłaś lesie. Gałęzie twoje dargał wiatr, wronim się wydawał świat. Choinko ma, któż do nas cię przyniesie.
przy tobie nikt już nie jest sam. Choinko mam, przynosisz z sobą wiele. Ja halatała Ewa, że mnie nie ma, teroski Ewy nie ma, nie wiem, chyba sama ta patera wam pokorza. Kaj ona je? Już leca, Paweł, już leca. No wreszcie, może to narychtowane? Wiesz, Kaja była? Nie wiem. Te nici ściągnąć. Wiesz, że ci w kuchni zostawiła, się zrób ta zupa dobro. Aha, dobra. Krejemy to. Kryjemy. Podziwej. To jest dobre. To ci powiem, że rychtyk to fajnie wyszło. Fajnie to wygląda, nie? No i ku czemuś takiemu to ino się zrobisz kluski, ryż, co tam kto chce i mo rychtyk świąteczny Co obiad. kto lubi, wiesz? Do świąt zostało pora dni, teroski to już zleci, to zleci i tak wartko jak te święta, ale nic nie godą. Ale wonio ci powiem, Fajnie, nie? rychtyk fajnie, a my zaglądamy na rychtyk fajny teledysk. Jadymy! Choreografia specjalnie sprowadzana z Broadwayu. I za to my dali $3000, patrzcie. Jogo, teraz jeszcze widzę twój smile. Jak siedziałaś tak w oknie, wołałaś don't cry. Pod twój adres wrócę może za rok, bo niestety twój dok rozszarpał mi bok. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Taki pomysł do głowy mi wpadł, że jak drzwi są zawarte, przeskoczę przez płot. Tam w ogrodzie już widzę twój chaos, więc się skradą powoli jak Mickey Mouse. Twój Rottweiler na mój widok powstrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, au, I teraz wy i au, au. boli was coś. Wczoraj zaś nie otwarłaś mi drzwi. Powiedz, kochanie, czemu to robisz mi? Jo mam przeca ino message to you, a w nim jedne krótkie zdanie, że I love you. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. A teraz wszyscy mruczymy jak Rottweilery. Hał, hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Baba przychodzi do doktora, do panie doktorze, święta idą, a ja nic nie umia zrobić, jako joje choro, sam się chyca, to mnie boli, sam się chyca, to mnie boli, sam się chyca, też mnie boli. Doktor ją zbadał, go do pani, mo palec złamany. Jak widzicie, są już z nami nasi goście dość mocka, bo idzie ku godnym świętom, tuż my troszkę ludzi pozapraszali, no bo na święta tak się godzi. Kole mnie Grzegorz Poloczek. Starego Poloczka. Witam fest pięknie. I od razu godą o nowej płycie.
bo nowo płyta się ukazuje, zaroski będziemy się o niej szerzej gadać, ale Grzegorza Poloczka nie pierwszy raz muszę przedstawić jednym słowem. Król. Król, bo przez długi tygodnie, no, ale czemu to nie ma takiej Ale śmiesznej. powiem ci, że ostatnio to jest takie marzenie, jakby co by w życiu chciał robić, to tak, oczywiście to jest utopia, ale być królem. Bo w jeden dzień możesz wszystko zmienić, to jest piękne, nie musisz się nikogo pytać. Na naszej liście szlagierów się właśnie nic nie zmieniało. Pieśniczka Grzegorza Poloczka królowała na pierwszym miejscu. Aha, o to chodzi. Przez długi tydnie. Przepraszam. Te roski troszkę zleciała, ale jak znamy życie, to przy tym nastrojowym czasie świątecznym zaś będzie wyżej, bo oczywiście godą o nastrojowej pieśniczce, że tu chce być, czyli Malinko nie ja, oryginalny tytuł, ale mój tytuł Tamte wino. ja, ale wszyscy ją znają jako pod tym tytułem oryginalnym. Jako anegdota powiem, że jeden chłop tak przekręcił ten tytuł, że my chyba z pół godziny dumali o co chodzi, bo posłał SMS-a zamiast z kodem to z tytułem, ale w końcu my doszli do tego, bo my do niego dzwonili. Powiedzieli, na co by pan chciał zagłosować? No tam jeden Grzegorz Poloczek to śpiewał o tym winie. Nie? Tytuł przekręcony. To fajnie, bardzo mi miło. Bardzo Państwu dziękuję, że Wam się podobało. Podoba się fest. Będzie się nam też podobać nowa płyta. No oby. A to jest płyta typowo świąteczna. Oczywiście nie są to same kolendy, ponieważ tam jest, nie nagrałbym takiej płyty, gdyby tam miały być same kolendy, ale ponieważ sam piszę teksty, więc powstały takie piosenki moje, świąteczne. Nie wiem, czy to są kolendy, czy pastorałki, bo nie wiem, na czym to polega. Kolenda to jest ta, która jest dopuszczona do liturgii Rozumiem. w kościele A, katolickim. czyli jak To jest kolenda. kiedyś w kościele zaśpiewałem, jedna z tych moich też będzie To kolenda. już będzie, czyli to wygląda tak. Siedzi Grzegorz Poloczek, Ja. pisze tekst, Ja. pisze muzyka i za 200 lat to jest kolenda. Super. Nie? Tak. Za 200 lat żeś wyświęcony. Ja. Dobrze. Czyli w 2215 roku. I powiem Ci tak, Paweł, że bardzo pracowity rok, bardzo dużo występów różnych pomysłów. No płyty ostatnio w ciągu 3 lat też ich się dużo ukazało moich, bo dwie podwójne. A to był taki rzut na taśma. Już mi się nic nie chciało robić i dlatego jeszcze powstała ta płyta. A jakby się chciało robić, A jeszcze, no to by były dwie, podwójne, to jest pojedyncza. to jest jak w tym wicu, jak mam czas, to siedza i myśla, a Ja. jak nie mam czasu, to ino siedza. Ja. Dzięki Marcinowi Kindli również, ponieważ Marcin tutaj jest autorem muzyki większości piosenek. Oprócz tego 9 piosenek na tej płycie jest zaaranżowanych przez Marcina. Bardzo mu dziękuję za to, że się, chociaż mu tyle pracy poświęcił mi 1,5 tygodnia, bo tyle to trwało. W sumie bardzo szybko, bo to decyzja była nagło. No i tam też są 4 kolendy. Płyta jest moim zdaniem podobna do moich niektórych twórczości, ponieważ święta to nie jest rozrywka, to nie są żarty. Chociaż trzeba się weselić, chociaż ja się wesela w inny sposób, bo należę do ludzi takich, można powiedzieć, myślących realistycznie. I nie zawsze jest hi, ha. Czasem trzeba sobie trochę posiedzieć, pomarzyć, pomyśleć. No i taka jest ta płyta. Ona jest tako nostalgiczna, generalnie można powiedzieć, ale w nastroju bardzo świątecznym. Jak godamy o nostalgii, o marzeniach, to oczywiście ta pieśniczka, która królowała i króluje nadal na liście szlagierów po śląsku, teraz się obejrzymy i zaraz będziemy dalej gadać O, o zaś! płycie. No to Zaś po raz kolejny, przepraszam. zaglądamy na najpopularniejsza pieśniczka Grzegorza Poloczka. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, ni żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli na placu od małego. Do jednej szkoły poszli kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna.
popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki we futbal dziennie grali, cegły, stoły, zasłupki, a w okienko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały ślązoczki z gorolami. Jak ino się ściemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La la popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Jakbyście szukali płyt Grzegorza Poloczka, to możecie je oczywiście znaleźć u nas we sklepie w Szkolaku w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5, sklep Szkolak w Rybniku. Jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, bo nie miał możliwości, to niech do nas dzwoni. Numer telefonu znocie, ale przypomnia 789 099 111, 789 099 111. Dzwońcie do nas, możecie zamawiać wszystkie płyty, szlagiery Grzegorza Poloczka i nie ino, bo mamy ponad 100 płyt w ofercie. No i oczywiście mamy też ta świąteczno. Jak kto jeszcze nie ma geszynku na godni święta, na Boże Narodzenie, to mały podarunek będzie rychtyk fajne. Możecie się ją oczywiście kupić, a możecie też wygrać w liście szlagierów po śląsku. Co sobota mamy konkurs, to chwilujcie, wysyłajcie SMS-y. Ta płyta będzie jako nagroda w naszym konkursie. I w naszym konkursie pojawi się też nowa płyta, ale pierwsze się o niej pogodomy, bo Grzegorz Poloczek przyjechał do nas z jeszcze jedną płytą. Tak jest. Firma, która wydała mały podarunek, wydała również płytę z okazji 20-lecia Hanysów, bo taką imprezę stworzył 20 lat temu. I w tym roku było już 20-lecie, na wyżek się nie kapy, że tak dużo. I ponieważ wśród tych wszystkich wyróżnionych byli śląscy wykonawcy,
Więc znaleźli się oni na tej płycie. Takie zespoły jak Marcela Kolsena, Phil, czy tam Marcin Wyrostek, no wiele, bracia Skrzek i inni, także Czyli wszyscy ci, wszyscy co, są, co tak, u Kabaret nas, Drag, także większość jest. ci, co pięknie grają, oczywiście też możecie się ta płyta zamawiać, możecie ją wygrać, możecie ją kupić, no i musicie tej płyty posłuchać. A wy ją będziecie słuchać w domu przed świętami? Ja im już słucham w aucie. I co? Ja lubię w aucie słuchać płyt, jak gdzieś jada. No fajnie się słucha, tak. A poza tym, że dla mnie to jest o tyle ciekawe, że jest dumny, że udało mi się fajnych ludzi ściągnąć i wszystkich gościć. Fajno płyta powstała, ale my oczywiście sam mieli nie no gadać o płytach, no bo tak, do świąt, do godnych świąt zostało nam 4 dni, No. idzie powiedzieć. Już macie wszystko w domu narychtowane? No, u mnie to już wszystko jest jakby przygotowane, chociaż pewne rzeczy się nie robi zawczas, bo u mnie nigdy nie było tradycji, żeby mieć choinka już na drugi dzień po Wszystkich Świętych. Karpia też się nie 5 dni wcześniej, wiadomo, i także te wszystkie potrawy to się robi na świeżo, ale generalnie okna umyte, gardiny przewieszone, posprzątane, Delówki. wszystko przygotowane, w ogródku postrojone. Także myślę, że te ostatnie dni będą jeszcze intensywne, jeżeli chodzi o roboty, te wszystkie domowe. Moim zadaniem będzie ugotowanie kapusty i takie różne inne, to co ja umiem, a żona oczywiście całość ogarnia. To więcej jednak roboty o baba, ja? To już tak było zawsze i będzie. I jest tak coraz bardziej, bo nie dość, że kobiety robią to, co kobiece, to jeszcze się go o gender, a gender to jest nic innego, to, że chopy coraz większe pierdoły i coraz więcej kobiety biorą na własne lata. To mi się Zarowski widz wspomino, jak w sobota taka fajna pogoda, nie baba wyciero delówka, chłop goda, ty proszę cię, no wycierasz delówka, taka fajna pogoda za oknem, pierwszy słoneczny dzień, byś auto umyła. No, tak jest. I jak zgodomy o godnych świętach, to pozaglądamy się teraz na coś świątecznego i Zarowski do was wracamy. Niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim, w naszych sercach znajdzie mieszkanie. Narodzony dziś Syn, niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim, w naszych sercach znajdzie mieszkanie. Narodzony dziś Boży Syn, pierwsza gwiazdka błysnęła na niebie, białym puchem otulił się świat. Znów dzieciątko czekamy na Ciebie, choć minęło już tyle lat. Niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim, w naszych sercach znajdzie mieszkanie. Narodzony dziś Syn, niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim, w naszych sercach znajdzie mieszkanie. Narodzony dziś Boży Syn, a ja, Panie, mam jedno pragnienie, tyle bólu, niezgody dokoła, niech przez miłość przyjdzie zbawienie. Cały świat o pokój dziś woła, cały świat o pokój dziś woła, cały świat o pokój dziś woła. Niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim, w naszych sercach znajdzie mieszkanie. Narodzony dziś Syn, niech me serce Betlejem się stanie, niech dzieciątko narodzi się w nim,
Trochę sam zrobił ordnungu na stole, no bo wiadomo, przed godnymi świętami porządki, takie rzeczy, toż tak, teroski płyta Bożeny Mielnik będzie tak wystawiono, Bożena kole mnie będzie siedzieć, brele Bożeny sam by leżeć, o ich tak ustawił, co by to pięknie wyglądało. Mogą tak być, czy nie? Jasne, mogą? jak najbardziej. Dobra. Mamy porządek, mamy ordnung, Bożena kole mnie, czemu Bożena kole mnie, możecie się spytać. No to bez toż, że Bożena też wydała swoja płyta kolędowo i to ciekawostka, muszę powiedzieć, że pierwszy taki przypadek podle mnie, że to jest debiutancko płyta Bożeny Mielnik, bo zwykle zespoły tak robią, że wydawają jedna płyta, drugo, trzecio, piąto, czy kieroś tam, a dziepro potem kolędy. A Bożena zrobiła odwrotnie, zaczęła swoja kariera latoś w 2015 roku i pierwsza płyta to jest płyta kolędowo. I muszę się ciebie spytać, czemu pierwsza płyta to jest akurat kolędowo? Ja myślę, że ten czas sprawił, że święta, kocham święta i pomyślałam sobie, że jeżeli mam nagrać pierwszą płytę, to muszą to być kolędy. I kolędy nasze, polskie, tradycyjne, plus jedna pastorałka, do której napisałam tekst, a kolega Zbyszek Lemański zrobił mi aranż. Ja był przekonany, że twoja pierwsza płyta to będzie zupełnie co innego. Czemu? Bo tyś niedawno zaczęła grać, a zarostki twoi utwory wpadły w ucho, ludzie na nie głosują, ludzie o niej pytają. Cieszy mnie to bardzo. Mały domek bardzo fajnie przyjęty, śląskie klimaty bardzo fajnie przyjęte i byłem przekonany, że ta pierwsza płyta, może ona się miała ukazać na święta, ale ja się tak padał, to na 100% będzie właśnie Mały domek albo śląskie klimaty, a tu jednak kolędy. To może To opowiada, tak jak wiesz? mówię, to ten czas sprawił, że jakaś hierarchia, tak? I pomyślałam sobie, jeżeli jest coraz bliżej świąt, to było moim marzeniem, żeby kiedyś po prostu wydać płytę z kolędami. No to marzenie, żeś zrealizowała. Jesteś zadowolona? Podoba ci się? No ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Kocham śpiewać, kocham te klimaty, a Państwo sami ocenią. Mnie się fest podoba ta płyta, bo ja chyba miał przyjemność słuchać jako jeden z pierwszych, albo nawet pierwszy gotowej płyty, no chyba, że ten chłop w tłoczni, co tam to wyjmował z tej maszyny, to się posłuchał, ale płyta, żech miał wartko w ręku, przesłuchałech, rychtyk fajno. Rychtyk fajno Cieszy mnie to i bardzo. już jedna osoba ode mnie ta płyta w Geszynku dostała. Przed godnymi świętami, bo akurat miała Geburtstag, nie? To przez to. Bardzo mnie to cieszy. Fajno płyta. Twoje pieśniczki insze też wpadają w ucho, są i wesołe, i nastrojowe. Tak. Śląskie klimaty to jest wesoło pieśniczka. Nagrywali my ją, bo robiliśmy to też razem, w Rybniku. Dokładnie w Rybniku. Pamiętasz nagranie? Pamiętam oczywiście cały teledysk, wszystko. No to zaglądamy na pieśniczka Śląskie klimaty, potem się pogodamy o kolędach. Biesiada zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować.
Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela, ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zno na gębie banana, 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 mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana dzisiaj banana, mo. Biesiada to Śląsko, biesiada, najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada, nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie banana, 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 mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana dzisiaj banana, mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana dzisiaj Śląskie klimaty Bożeny Mielnik. Fajne są te śląskie klimaty. Lubisz taki rychtyk śląskie klimaty, tak po naszemu? Lubię, oczywiście, że lubię, choć wolę śpiewać takie nasze czysto polskie piosenki, tak? Ale zrobiłam to z wielką przyjemnością, zaśpiewałam po śląsku i uważam, że ta piosenka jest bardzo przyjemna. A w doma na święta też masz taki rychtyk śląskie klimaty? Co tam rychtujesz dobrego? Święta jak co roku spędzam z rodzicami, czyli moja rodzina i idziemy wszyscy do rodziców i tam świętujemy, tam przygotowujemy wszystkie potrawy, ale co jest największą radością dla mnie, zawsze lecą głośno kolędy. No i w tym przypadku cieszę się bardzo, bo w tym roku będą święta przy kolędzie właśnie przy mojej płycie i to mnie bardzo cieszy. No to rychtyk będzie pięknie. Pod choinką też będzie do kogoś ta płyta, czy nie? Tak. Bo to jest... Nie godaj do kogo? Nie, do kogo nie, ale to jest dla mnie, niesamowita przyjemność. Zresztą, tak jak w rodzinie informowałam i wiedzieli, że przygotowuję kolędy, to już czekają na to. Tak. Czekają na kolędy, a nasi widzowie na pewno czekają na pierwszy teledysk, tak jak my go dali z tej płyty. Oczywiście też jest teledysk. Do twojej autorskiej kolędy, Pastorałki. Do Pastorałki, tak. Chwalmy Pana. Chwalmy Pana, tak, jest teledysk. Chwalmy Pana. Kiedy żeś nagrywała ten teledysk? Niedawno, nie? Bo to jest wszystko teraz na dniach robione. Tak, dokładnie. Tydzień temu? 1,5 tygodnia? 1,5 tygodnia temu nagrany Maksymalnie. ten teledysk. My się teraz go obejrzymy. No i czekamy na wasze opinie. Przymykam oczy, świecie uroczy, me serce raduje się. Nieważne trudy, smutki i troski, nasz Pan dziś narodził się. Chwalmy Pana, chwalmy Pana,
biedzie i głodzie, trudzie i chłodzie, gdzie dziecię zrodziło się, by świat nasz zbawić, radość zostawić. Ach Jezu, witamy Cię. Chwalmy Pana, chwalmy Pana. Dźwięk dzwonu w sercach gra, bo Jezus nasz maleńki w miłość odmienił lęki. Chwalmy Pana, chwalmy Pana. Dźwięk dzwonu w sercach gra, bo Jezus nasz maleńki w miłość odmienił lęki. Piękne są te nasze śląskie klimaty, piękne są pastorałki, piękne kolędy. Nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiega końca. Ja oczywiście zapraszam Was fest na jutro, bo jak zwykle od poniedziałku do soboty lista szlagierów po śląsku. Za tydzień zaś szlagiery i wice, jak zwykle o 6 na wieczór, o 18 to będzie taki rychtyk świąteczny odcinek. No bo 27 grudnia to już niby po świętach, ale latoś mamy taki trzeci święto, bo też wolne będziecie się maszkecić, byle co. Na pewno my będziemy maszkecić ten wóżd, bo padł tydzień temu, że on się będzie suszył. Już je ususzony, możecie się obejrzeć, jaki wóżd od Bergera jest dobry, jak się ususzy. Taki coś to też polecam, jak już będziecie mieli pojedzonych tych bakówek, ryby, to możecie się skosztować dobrego wóżdu. A my, teroski wszyscy, winszujemy wam rychtyk fajnych, wesołych świąt.